Sebenar-benar kisah hidup kita adalah roh. Adapun jasad hanyalah kerongkong. Kerongkong. Bukan sebenar-benar kita. Sebenar-benar kita adalah roh. Nah, karena awak kita ini ada roh, ada jasad. Yang sebujur-bujur awak kita bukan jasad. Sebujur-bujur awak kita adalah roh. Iyalah. Apabila kita telah tecelobok cinta dengan jasad kita, hingga siang dan malam, pagi dan sore, mamikirakan makan minum parut jasad kita, maka kutika mati, kita kelaparan selama-lamanya. Karena kita kada suah memakani roh kita. Kalau seandainya siang, malam, pagi, dan sore kita memikirakan pakaian batang tubuh kita aja, kala ajal datang menjemput, kita pun telanjang tanpa sehelai benang yang kita miliki. Kenapa? Karena kita kada suah memakai roh kita. Kalau muha, jasad kita ini aja yang kita pikirakan. Kayapa putih, kayapa kada bejerawat, kayapa bungas, kayapa dilihat orang anum. Habis waktu 60 tahun hanya memikirkan itu, maka kala kita meninggal, muha roh kita rusak dan jelek karena kita kada pernah meurus muha roh kita. Kalau seandainya mata jasad kita ini aja yang fokus kita pikirakan siang dan malam, maka manakala meninggal dunia, mata hati, matanya roh buta untuk selama-lamanya. Nah, kemudian daripada itu, kaya apa kita ini memikirakan roh kita? Karena roh kita ini yang nanti akan berubah. Kehidupan di akhirat, roh itu nomor satu, jasad nomor dua. Apabila roh kita ini orangnya, hati maksudnya, ketuju segera beribadat, maka kerongkong awak kita ini akan segera bertiti di titian siratal mustaqim. Ini kada kawa baapa-apa lagi, nang bermain hati. Tapi kalau hati koler beribadat, koler, balasannya kena di akhirat, maka lambat jua jasad ini berjalan. Lambat. Kenapa? Karena hati kita, roh kita dulunya lambat menggawi kebaikan. Logika aja, tulak ke Jakarta pasti banyak besangu-sangu. Kenapa? Cagar makan minum. Nah, sekarang bulik roh ke akhirat, sangunya apa? Baju kita lepas, rumah kada. Nah, coba berpikir, adakah terpikir dalam benak kita untuk memikirakan hati? Adakah terpikir dalam benak kita untuk memikirkan roh? Adakah terpikir dalam benak kita memikirkan rasa? Yang selama ini habis umur mikirakan jasad. Awak ja nang dipikirakan, kurus sedikit aja hamuk. Muha bejerawat, oh, uma, kada payu lagi nda. Mati aja sudah unda. Jadi jenang abah, amin. Hirang aja muha kada hakun. Muha ni hirang kada mau. Habis waktu 60, 70 mikirakan muha ni aja supaya putih. Salah? Kada. Tapi kalau fokus ke situ, roh ni bulik besangu apa? Kita kada pernah meurus roh, dan sebenar-benar kita adalah roh. Nah, oleh karena itu, makanan hati, makanan roh adalah ilmu. Paham dan mangarti. Itu makanannya hati. Hati itu apabila paham, apabila mengerti, inya tu memakan, meminum semua yang ada di alam semesta. Alam semesta kaya makanan, kaya minuman bagi hatinya. Kaya melihat langit dimakannya, melihat langit diminumnya, dinikmatinya. Dia memandang akan Allah, dia melihat kebaikan Allah. Mata hati melihat kebaikan Allah, artinya mengingat dan merasakan. Nah, maka apabila mata hati tadi dibagusi, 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 maka di akhirat kena kita bisa melihat kada buta. Tapi bila di sini nah mata hati kita ini buta, nah, melihat langit kada melihat lawan Allah, melihat langit kada melihat lawan kebaikan Allah. Wa man kana fi hadhihi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Barang siapa di sini buta, maka di akhirat lebih buta lagi. Nah, jadi melihat tapi kada melihat, mendengar tapi kada mendengar. Coba renungi, unda ini siang malam adakah sawat mikirakan roh unda ni nah, supaya roh unda ini hidupnya kena unda jua ngarannya kan bahasanya tuh nyaman di negeri akhirat. Kayapa jalannya, kayapa caranya? Ya Allah. Ya kah? Nah, jadi setelah makanannya kita bari, tersebut dalam kitab-kitab Ihya, dalam kitab karangan Imam Al-Ghazali, kalau hati itu kada kita makani ilmu sampai 3-4 hari garing tuh hati. Nya kada makan apa-apa. Garing, lalu semangat turun aja ta. Nah, apalagi sampai 7 hari lebih kadada bededangar ilmu, mati tu hati. Ngalih menggarak hati nang mati. Melihat ai lawan langit, tapi kada melihat, inya mati. Jadi hatinya garing, hatinya mati, kada dipikirakannya. Cagar bulik garing neh, kada dipikirakan. Cagar bulik ni mati, mati dalam artian kadada lalu kehidupan. Mun kadada kehidupan berarti kada ke surga, berarti ke neraka. Nya kadada kehidupan. Coba renungi. Nah, jadi modal utama ilmu, paham dan mangarti.